Tallinna energiapäeval oli fookuses CO2 heitmete vähendamine ja energiasäästlik käitumine ning keskkonnasõbralik elektritransport. Suured väljakutsed Eestis kui maailmas on seotud rohepöördega. Rohepööre minu jaoks tähendab seda, et oma igapäevase toimetamise ja majandustegevusega me mahume ära planeedi taluvuspiiride sisse. Ja see on teaduslikult kindlaks tehtud piirid, et kui palju me saame, ma ei tea, reostust panna loodusesse, nii et loodus suudab seda vastu võtta, või kui palju süsihappegaasi me võime emiteerida ilma, et muutused ökosüsteemides oleksid nagu väga drastilised. Seda tähendabki püsida nagu looduse kasutamise ressursside ja keskkonnakoormuse mõttes ohutuspiirides oma igapäeva toimetamisega. Tallinna õhk on Euroopa üks puhtamaid. Meie ühine eesmärk on senises parem elukvaliteet. Lähiaastatel panustab linn senisest enam keskkonnasõbralikkusele. Tallinn kannab järgmisel aastal Euroopa rohelise pealinna tiitlit. See annab võimaluse olla Euroopa Liidu linnade eestkõneleja. Meil on linnas omapärane bioloogiline mitmekesisus. Üks selline, mida Euroopa teistes linnades ei ole, on Pääsküla raba. Raba linnakeskkonnas on suhteliselt ainulaadne asi, mis suudab ka süsinikku siduda, kui veeresim taastada. Oma sõna rohepöörde teostamisel on öelda teadlastel. Helen Sooväli-Sepping usub, et aastaks 2035 on reaalne kliimaneutraalsuse saavutamine. TalTech on siin suunanäitaja rollis. Eelkõige me oleme mõelnud selle peale, et kuidas me saaksime ülikooli linnaku kliimaneutraalseks. Ja see linnak tähendab siis meie Mustamäe linnakut, aga siis ka meie kolledžeid Saaremaal, Ida-Virumaal ja Tartus. Täna me oleme nii kaugel, et meie teadlased koostöös Islandi ja Saksa teadlastega panevad kokku mudelit, seda arvutamismudelit, mis ütleks meile, kuidas me kliimaneutraalsuse poole liikuma hakkame. Tallinn näitab eeskuju üha laiema elektritranspordi kasutamisega. Aastakümneid on olnud liikluses trollid, nüüd saab prioriteediks tramm. Nüüd me Euroopa raha toel oleme trammi võrgustiku Tallinnas laiendamas. Et siin kaalumise all ongi praegu Järve tramm, Liivalaia, Suur-Ameerika tramm ja Pelgulinna tramm. Et need valikud on veel lõplikult tegemata, aga üks nendest koridoridest kahtlemata saab euroraha eest tehtud ja selline väike aspekt veel ka, et linnatransporti tulevad järgmisel aastal, kui nüüd hanked kõik õnnestuvad, esimesed 15 elektribussi. Linn plaanib ka hoonetele päikesepaneelide paigaldamist. Tänavavalgustuses on ette nähtud 20 miljonit eurot 4 aasta peale energiasäästlikele LED-lampidele üleminekuks.